Ши шо дацара бах цо ша малар кад молчу хенахь, и йоӀ такхе тӀе а йогӀу куьг туху, и кад харц бойтар бах. Дала ца дича дийр дацара боху иза Малик ибн Динарс. Дала ца харц байча и кад, моцуза ша къаркъа дутту кад харц бора шен такхе тӀе а йогӀу. Алхьамдулиллахь, хьажахь, хӀо йоӀ Ӏесаллех юхавоккхуш ву со, хьох цхьа беркат хила долу суна. Ма дика доьзалхо велла-кх суна Дала бохуш Ӏаш вара ша. Цхьана дийнахь Ӏожалло дӀайигира шен 3 шо кхаьчна йоӀ. 3 шо кхаьчна дӀайигира иза. И елла холчу хӀоьттина шен малар совдаьккхира ша. Маларо ойла йицйийр ю-кх шен. Цуьнан ойлан сингаттаман оцу йоӀах лаьцна йолу уьйро дуьне дицдина оцу малар чу вахана. Делахь тховса къаьсттина дукха къаркъа мала деза аьлла, цхьана буьйсанна къаркъина чу вуьйжира ша, дуттуш молуш, дуттуш молуш. Ойла талха а телхина, керча а керча, ша хӀун леладо а ца хууш. Оцу хьол тӀе велира ша, гӀенаш гора шена юха. Оцу буьйсанна гӀан дайра шена, ялсамане, жоьжахати адам къастош, маьхьшар арахь долуш санна цхьа гӀан хӀоьттира, къематде дӀахӀоьттина долуш. Саьрмик чу хьаьдира шена. Кхеравелла ведда дог кийрара хьаэккхаьча орца аьлла, цхьана метте дӀа цхьа гӀийла беркъа цхьа оза гӀелвелла Ӏаш цхьа воккхачу стагана тӀекхечира ша. Делан дуьхьа орцах валахьа суна, и саьрмик хӀун дийр дара те аьлча, вилхира и воккха стаг. Дан хӀума дац шен хьуна. Эцу лам тӀе, эцу агӀор дӀавадахь, элира шега. Оцу агӀор дӀаведдачохь жоьжахатин ор тӀекхечира ша. Делахь, цӀерг, саьрмик ведда цӀерг эккхачул-м, саьрмик бага эккхар гӀоле дуй те моьттуш ву цӀех. Юха кхеравелла, юха хьаьжча, юха оцу гӀийлачу стагана тӀекхечира ша. Ша волчуьра гӀатта а ца луш, вола а ца волуш гӀийла стаг вара. Ша элира оцу воккхачу стаге: «ГӀо дехьа шена, и баккхахьа и саьрмик кочара», аьлча, лам тӀе хьадахьа элира, лам тӀе дӀахьаьдчахь лом тӀехь кегий бераш дайра шена. Арса доьхуш ша вара: «ПетӀимат, ва ФатӀимат», аьлла, мохь туьйхира цаьрца бераш. «ХӀо метта хьан йоӀ йогӀун хьо ваккхийтахьа хьо кӀелхьара», аьлла. И шен йоӀ тӀееара шена. Оцу шен йоӀа Къуръан аят дийшира: «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». Къуръан аят ду, Делахь боху Дала. Ма даккхий хӀумаш тӀехӀуьтту шуна. Шуна ца гуш хӀума дац. Дуьне, шу дуьне тӀе ваьлла ваьллачунна, хьалха хилларг санна юха-юха догӀуш, баланаш, сингаттамаш, юьхьӀаьржонаш шуна тӀе а ца хӀуьттуш хӀума дац. ХӀинца а ийман диллина волуш волуш, бу бохуш волуш стагана хан тӀе ца хӀоьттина те жимма АллахӀ Далла дог хьастадала? Къуръан бохуш дерг дан, Къуръано бохуш дерг дан, дог хьаста ца делла те церан хӀинца а? ХӀун тӀехӀотта деза те шуна? ХӀун доккха хӀума тӀеда деза те шу, шу дог дуткъадала, шу дог делдала, шу дог хьастадала, боху Дала вайга. ХӀун тӀехӀотта деза шуна? Дайъаш дендеш, мехкаш бегабойтуш, тӀемаш бовлуьйтуш, шуна хӀун оьшу те? ХӀун дича дохко довла дохку те шу? Аьлла, и Къуръан аят дийшира шена. ХӀай шен да, элира цо, и дӀо хьуна арда ца валлуш волу воккха стаг мила ву хаьий хьуна? Ахь гӀел еш, ахь гӀел еш, хьайн Ӏесаллица ахь еш йолу дика Ӏамал сий доцчу яьккхина, хьуна дов ма доцуш кӀел висина, шапаӀат ца далуш йисна ахь Ӏамал аьлла. Я абати, хӀай сан да, и хьуна тӀаьхьабаьлла еш болу саьрмик ахь муьйлуш долу къаркъа ду хьуна. Ахь сий доцчу йоккхуш йолу хьайн Ӏамал ю хьуна. Хьан вон Ӏамалш сов йолу саьрмик хила дуьхьал баьлла хьуна, тахана ваккхалой хьо цхьана дерг кӀелхьара. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Дела хьахо, Дела дагаван, тахана дегнаш кӀад ца ло те бусалба нехан боху аяташ дешара оцу йоӀа. Лап аьлла самавелира ша. Холчу хӀоьттина, оцу шен йоӀах дийна йолуш пайда белира шена, оцу шен йоӀах елла йолуш пайда белира шена, цо деш аятах пайда белира. И аят бахьана долуш, лийча а лийчина, Дала мукъалахь, маьждиг чу хьадур ма ву ша аьлла, маьждиг чу дӀахьаьччахь, ламазе ма кхечира ша, имамо и аят доьшуш долуш. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Ва нах, бусалба нахана хӀинца хан герга ца еана те дог хьастадала? ХӀун тӀехӀотта деза те? Нана а елча, да а велча, доттагӀа а велча, йиша а елча, ваша а велча, воӀ а велча, йоӀ а елча, баланаш баьхча, цамгарш яхьа, рак, массо а вича, я йоцуш цамгарш йоцуш, оцу юкъахь Ӏаш ду вай. Кхин хӀун хила дезаш ду стагана дохко вала? Дала декъала войла, Дала беркате йойла бохуш ду. Дала хьарам йина йолуш йолу лотерейнех ловуш, Дала хьарам йина йолуш йолу лотох ловуш, Дала хьарам дина долуш долу къаркъий молуш, Дала хьарам йина йолуш йолу зеткаш юуш, Дала хьарам мел дина юкъа йогӀуш, вайна хӀун оьшуш ду те тӀаккха? Вай дохко хӀун деш девр ду те? Вай цкъа а девр долуш дац те дохко? И меттехь тоба а дина, и аято меттавалийна. Эвлия, и эвлия хила дӀавахана стаг ву иза. Иштта цхьа момент тӀехӀутту. Цхьа хӀума бахьана долуш деш ду и тоба. Иштта дохко вала веза. ГӀо дан деза ахь хьайна. Дог деллуш дац ахь, Ӏесалли чохь луьйчуш ву хьо, кешнашка гӀо. Каш къовлар дагадаийта, каш Ӏаса дагадаийта, каш чохь хьайна еттан йолу чхьанкурш дагаяийта, каш чохь хьайга хоттун болу барт къематде дӀакхачале эзар шерашкахь хьо хьезо хилар дагадаийта.